Di tilapia. Nasi baling. Ha? Ay, talapia. Tilapia, tilapia. Dali, kukunin ko yung ano. Net. Sup. Net. Stop. Saan? Oh, nakaano eh. Bagyalan nakalito eh. Yeah. Uy. Laki. Jackpot. Gilay. Nakita ko lang umaangat yung ulo dito sa ilalim kanina. Ayun, meron pa oh. Yan lang, yan. Sa ilalim ko lang. Mga Gloria to, yung mga nasa gilid. Pero may tilapia kasi dito kanina eh. Kaya napatingin ako. Atras natin. Yeah. Malakas pa hangin. Parang wala na. Walang tunog eh. Ay, yung panghuli natin oh. Kakargaan muna ni tatay. Sa ulo talaga kasi bagya na siya nakalaan eh. Naaninag ko lang. Sulit na rin mga kalpatids. Laki oh.